Mi vere devus cin fini antaŭ la komenco. Do en la radoj de mia longtabulo estas tro da rusto. Do mi volas uzi iom da Pepsi. Kaj ĉar la lingvo Esperanto estas tre speciala kaj tre interesa kaj tre bona, mi povas diri ke mi pepsos mian longtabulon. Okay, jen mia botella de Pepso kaj jen la proceso. Iom por la plantoj. Iom pli por la plantoj. Oh, interesa. Ok, do nun mi etendas. Ok, do jen la testo. Wow. Vere, ventura, tre bone. Ok? Gis trevido. Do la demanda previ estus, ĉu vi iam ion fixis?